Ya, tabi bala mayuh. Kitai betemu baru ba tusun cherita Empulu. Lalu ke sekali tu kita deka ninga ke iya ba tusun 179. Lima iku bala munsuh ke betuai ke dampan udah mega ditangkap sida Lansam lebuh sida iya benung nunu kijang ba kaki wong Sungai Biru. Ya, nama deh puntan meh tuju pejalai sida dampan tadi nyebaka menasan jalai jelu nyau labah baka buah merunjau ulu. Ku jaku deka ngiga kini ke tunga menua enggau rumah munsuh ke munuh nembiak sida iya maya ngetau nya suba. Bedau sempat sida iya tetemu ke rumah ke deka digiga sida iya. Nya dulu ga sida iya tadi besatup enggau sida Lansam ke deka mansang ngagai rumah Meribun di Emperan Nyaling sepiak nyin. Malam nya Lansam bisi mimpi dipadahka Pungga enggau Renggan. Ngasuh sida iya nyidi abi pelepi iya ke udah digaga seduai iya ngambika sida enda tesat ke bukai. Nya alai pagi siti tumu sida iya angkat dabai Lansam. Ngichaka tumu agi datai ba rumah Meribun. Lebuh ke bemimpi betemu enggau Pungga seduai Renggan nya tadi, dia seduai nya ngasuh Lansam ngambi ai wong nya iya ke labuh ari atas lalu ngunsut ai nya ba semua betis sida lima nya tadi ngambika sida iya tegar bejalai lalu enda ngerindang pejalai sida iya ke mansang ngagai Rumah Meribun. Semua sida lima nya disengkerung sida Lansam ngena ui ba rekung sida iya. Sengkerung ui nya digaga sida iya serekat enda ulih pelusut ke ari pala. Nya alai ngena sengkerung nya meh sida Lansam tadi lalu nusuk sida lima nya ngena ui marau. Nambah ke nya, jari sida mega sama ditanchang rat-rat. Nadai entu ulih engkebut tubuh sida semina kaki sida iya aja ulih bejalai. Aaa sebedau sida iya bejalai dia Lansam lalu ngambi ai wong nya iya ka bepanchur ari atas ngena terinsung daun. Udah nya iya lalu ngunsut kai nya ba semua betis sida lima nya tadi. Udah tembu ngunsut kai nya, sida iya pan lalu mupuk bejalai. Sida ke bejalai nya nyidi abi pelepi iya ke udah digaga pungga seduai Renggan. Ooh laju amat sida iya bejalai laban ke udah diunsut lansam ngena ai wong nya tadi deh. Nya meko jerita sida lima nya laban kena kala ngasai ke utai asai nya deh. Amat tu nyu pejam chelak mata sida iya tadi. Au bisi sekeda nyu munyi ke nyerauh munyi ke mayung nyepi utai enda nemu agi pengelaju bejalai. Sida iya ngasaika taja pan laju amat bejalai tang sida iya nadai tesangkut. Kaki sida iya nadai negu utai, nadai terap, nadai apa nama maya ke bejalai nya tadi. Nya bejalai meh sida sebuat tadi ku jerita bukit da turun bukit da tiki niti menasan jalai jani rembang ke belakang pulang kai. Sungai enti agi iya ke empat lima depa. Nadai beleman nya sigi diperaka diperejuk sekali. Dibai sida lansam tu tadi. Nya meh sida lima nya enda laban ke enda kala ngasai ke utai seinya tu eh. Amat tengu nyerauh kekadang. Enda berasai sida ke bejalai ngelaju nya tadi hari penyau tengah hari. Bedau ga entu tengah hari endar iya maya nya memanah iya tengah hari dara pia meh nya neh. Au. Enda lama deh nya tadi dia sida lalu datai ba bukit sigi. Bukit nya mega enda bangat tentu tinggi. Lebuh ke bejalai nya tadi, dia semina Lansam, Nibong enggau Ubau iya ke ulih meda Pungga seduai Renggan. Seduai nya kekadang bejalai begulai enggau sida iya dia lalu bisi ga maya seduai tadi nadai ayan, nadai dipeda. Aa lebuh sida datai ba bukit nya tadi, dia seduai nya lalu bejaku enggau Lansam. Enggau Lansam nyin da baruh din. Nya meh temuda kelai kita tiga nibung enggau ubau suba ngalahka munsuh maya ngetau. Rumah Meribun enda jauh agi ari tu iya. Ti bejalai ati diri enda berumban setengah hari datai ga ba rumah orang din. Nya alai nuan enda tau enda ngelalau bala nuan enda tau enda bejimat enggai ke kita tak betempuh enggau bala Meribun ke turun sebelah tanah tauka turun ke umai. Pia ku Rengan bejaku enggau Lansam. Nai, kati ku kami enggau sida lima nya dah. Bunuh ba tanah ditu nya. Pia ku Lansam nyaut Pungga. Eh, enda deh bunuh kita pa Lansam parai meh sida nya. Enda meda deh pendiau sida iya. Ukai nya dapat mindah agi nya. Ti dilengka ke tak tekung ngena jari mati meh nya. Seduai nya kumbai ke jaku orang Panggau. Semadi sida nya udah diunsut deh ngena ai wang ke dasuh aku sida nya ulih bejalai. Ti enda pia uhh pedis sida nya ka mulai kediri ke rumah sida iya. Kada enda mati keberuran sebah kampung nya. Mesani jalu kijang ke nempa sida nya. Laban ti sida iya pulai ke menua enda datai ke sepiak bulan nengah kampung menua puang. Ti enda manah nasit kada enda mati sida iya deh keberuran enda makai. Bisi sepuluh hari sida nya iya ke nadai makai sebedau sida iya ke bulih kijang nya. Nya iya ke besai nya deh. Iya tinggi agi nya nya nama iya dampan neh. Siku ari tuai kayau orang sepiak tu ke selalu kayau anak ngagai menua kita ke sepiak kin. Sida empat ke bukai nya endang iya manok sabung meribun. Diatu semina dua iku aja manok sabung meribun tu agi bisi tinggal di rumah. Laban nya enggai enda nyaga sida iya serumah ne. Tinggal sida lima iya bejalai. Pia ku Punga bejaku enggau Lansam. Orang bukai nadai ninga utai ti dipadah ke Punga nya tadi semina Lansam aja nemu. Dia Punga bejaku baru. Nyadi sida lima nya Lansam. Ti kita enggai munuh sida iya, kita tau ngelai sida iya ngena sebarang tanda tauka kelai ke digaga kita ba sida iya. Nyau semak menua sida iya ari tu lansam, dia kita ngaduka kelai nya. Nyadi Pia ga anang enda ngelalau bala nuan. Anang enda bejimat kita. Lagi enti kita bejalai baru asuh dampan nunjuk ke jalai. Kenai buat dudi entudi kita ngemata ka pejalai enggau pengawa kita. Pia ku Pungga. Udah nya tadi dia lansam lalu bejaku enggau ipar iya Nibong seberai Ubau. Pasal utai ke dipadah ke pungga nya tadi. Seduai nya madah, kitai tau ngelai sida lima nya barang chara ku kitai. Ti enggai munuh sida nya. Pia ku Lansam bejaku. Eii nadai nya meh macham dunggal. Ti tenggai munuh sida iya tang semina ngelai sida nya aja. Ba penemu aku, nyamai. Tak tisil pending sida nyungal sepiak siko. Nyadi ngi tuai sida iya nya, tisil pending sepiak sereta lu kempat. Pat semua tunjuk jari iya muak ari kanan. Bisi dikingat ke sida iya dudi hari ila uhh bala anak telesak uchu ambu iya. Nya meh ke tanda sida iya nya tadi puntan pengawa deka nyerang menua kitai. Pia ku bau jaku. Ninga penemu bau nya tadi agak tuchum mah anu lansam seduai nibung meda iya tadi nemu nyebut jaku munyi nya deh bau tu. Au manah enggau penemu deh nyunggal. Udah sia sida iya dikelai kitai baka nya. Ni ku sida iya mengidup kediri udah nya. Pia ku nibung ga nyaut. Dinya tadi sida iya pun lalu bejalai baru. Sebedau sida iya mupuk bejalai dia lansam lalu bejaku enggau dampan. Unggal dampan di nunjuk ke jalai ke muntang ngagai rumah kita. Pia ku lansam. Dampan enda bejaku enda nyaut semina iya nganggut kepala iya aja. Rengan seduai pungga endang udah madah ke lansam dulu agi ari tu. Ti sida iya datai ba rumah munsuh, lansam tu lagi niki kediri dulu ke rumah ngambi pala entua iya entusa nya. Bala bukai dasuh iya tinggal ba tanah dulu. Udah lansam ngangau tauka manjung, nya baru bala mayuh tadi lalu ngalah ke rumah. Pia ku. Atur lansam ari padah seduai dua iku renggan bepungga nya tadi. Aaa udah nya tadi sida perlu bejalai. Dampan semampai nunjuk ke jalai ke muntang ngagai rumah sida iya. Au nya kelama udah nya tadi sida iya penyu datai ba babas baruh. Sida iya pan nyau bisi ninga kukuk manuk udah nya. Bejalai ke sida belubah-lubah nyentuk ke sida nyau datai ba siti pulau. Dia sida iya ngetu ari pulau nya tu nampak endar rumah seberai lebak din. Haa nyin rumah kami meh nya pia ku Dampan sambil nunjuk ke rumah ke udah dipeda ari pulau nya tadi. Meda baka nya dia lansam lalu mai bala iya ngetu. Ari pulau nya nyau enda dinga nyawa orang da rumah din. Ari maya nya da sebut orang tuai kelia nya maya ke kumbai orang ngalih ke batang. Utai ke ngalih ke batang kita maya ari maya nya orang ke enda jam kelia pagi. Ku orang nyebut iya. Au baru niki mata panas. Au muchuk kayu, muchuk anak raras. Tengah hari, tengah hari nampun ngalih atu nyau ngalih ke batang. Nya jaku orang kelia nya. Au udah nya tadi lansam tu lalu mai balai ngetu dia. Ari pulau nya Nya enda dinga nyawa orang auh nyawa orang bejaku ba rumah panjai dian tadi. Udah nya tadi lansam lalu bejaku baru enggau bala iya. Aku dulu kin ngabas utai din. Kita anu goi begau ah. Anak sekali-kali kita begau ngapa enti nadai ninga panjung enggau kangau aku. Anti aja ditu ba pulau tu kita nganti. Nyadi unggal dampan tu enggau bala iya aku nyerahka tu ngagai seduai par enggau unggal ubau. Ti seduai deka majakka pengawa ke ngelai sida iya ku seduai munyi ku kitai tadi ni ku kita meh enggau bala mayuh. Pia ku Lansam bejaku enggau ipar iya Nibong iya tadi. Udah nya dia Lansam pen lalu mupuk bejalai kenu iya nuju lebak ke baruh kin. Lalu ari atas lebak nya jalai penai orang nurun ngagai sungai. Umas ga umas ga ga pemesai sungai nya ku jerita da. Lalu ba sungai nya bisi lubuk siti iya ke nyadi penai orang ba rumah Meribun. Ari maya lansam ke mupuk bejalai ngejang ke bala iya ba pulau nya tadi. Urung iya kira iya baka pukul tiga kitai diatu meh. Ti iya nyau kitai nyau bisi jam diatu ku aku. Au. Nama deh bejalai melansam nya tadi berubah lubah lubah iya nuju lebak ke baruh kin. Nyau semak endar iya ari rumah udah ke nengah lebak nya tadi dah. Iya melansam nya baru ka mereka lebak nya dinga iya kenu adap begau orang di rumah dian tadi weh. Ka nyau beterauh madah ke sida bisi meda siku jelu kijang besai penapat. Tak sesinau sambil ngulam kantuk empasa ba ujung tanju mua rumah nya tadi. Nya meh sida ke lelaki tadi nyau beterudus beselalat begiga ke senyata deka munuh kijang nya. Bisi nya nyapai duku, bisi nya ka ngambi sumpit. Bisi meh nya kedua nya tadi baras nyata. Tang utai ke nyelai tadi bisi sekeda utai ke rambi sida nya tadi tenyu tebelengka teberayan ari jari sida iya. Taja pia sida iya tadi lalu majak ngerumban ka nangkap kijang nya. Tak semua orang ke lelaki ba rumah nya ku cherita. Nadai enda begau nurun ke tanah deka beramat ke kijang nya tadi. Nya meh kijang nya iya ga besai. Lalu pia mega iya nya tadi nguma ne baka ke jinak iya nya baka ke tupi orang kijang nya tadi bepeling bepeling sebelah ujung tanju dia. Meda orang ti nyu baka ke di tanah magang tadi beramat ke kijang nya dia lansam terlalu ngebu kediri dia nya tadi ngeruntu nengah jalai penai lalu bela enda napat ke tangga niki ke rumah. Kijang nya tadi nemu endar ne iya ke rari bebelit-bebelit sebelah ujung tanju nya tadi. Kelama-kelama iya nya kin kulu-kulu ngagai puting setak kin iya nya tadi. Ni enda orang ke ka belampat ke ka ngulih ke iya nya tadi. Tenyu nitih ke iya kin nya beterudus neh nitih ke kijang nya tadi ngagai puting setak kulu kin. Haa lansam perlu tama. Nama nya tadi lalu jamah lubah kenu iya niki ari tangga setak ili nya tadi. Datai dalam rumah peda tetawas rumah. Nyu baka ke berejang nadai orang. Semina sida ke tuai bisi bekedayau sebelah ruai dia nyin jauh da setak din. Dia lansam perlu bejalai belubah lubah iya mansang ngagai tengah rumah. Sekali te pansut apai tuai orang siku enggau bini iya menya kini kurang lebih penuai seduai iya. Ka nya sama nyu begau ninga orang ke nyu chapuh tadi deh. Chapuh nya mah kijang nya. Kira ke baru tengan umur lah meh seduai melaki bini nya. Dia lansam lalu nanya seduai iya. Apu nama rumah kita tu ibu aya tebaka ke nadai orang deh, ku Lansam. Eh, dini nya ka bisi anak. Nyin, nyin peda di, nyin orang din da tanah din magang ka. Ka nangkap kijang. Pia ku seduai iya bejaku madah ke Lansam. Nya meh seduai aku jerita ti nadai jaku bukai weh te lelengap seduai iya meda Lansam nya ke berandau enggau seduai dia ke nanya ke sapa bagi seduai nya tadi. Ni ruai unggal meribun aya? Ku Lansam. Ah nyin, nyin iya anak. Peda di nyin iya ke mayuh atu pala atas bedilang nya. Nya meh ruai tuai kami meribun, ku seduai nya madah ke iya. Udah nya tadi dia Lansam terlalu berumban-rumban kenu iya belanda ke setak kin nuju ruai meribun ba tengah-tengah rumah. Datai iya dia, iya lalu enda chechamang. Lalu ngetas pala entusa ari ringka entu pala iya ke atas bedilang meribun nya tadi. Laban iya ke udah dipadahka sida pungga enggau renggan tu tadi deh, ni gaya pala entusa tu tadi nya alai iya nadai lama laban nya alu dikelala iya tadi. Nya iya beruman ketas bai anih udah nya nya. Nih. Okey. Bekuak aku au. Aneh irau kita datai baru ila kita ninga ka bekeni ko. Sida Lansam tu. Udah nya neh laban orang ba rumah Meribun nya tadi udah bekau sida iya ke nguji ka nangkap Kijang nya nyu pulai sida iya ke rumah udah nya. Aaa nya meh bekeni ku gaya sida iya nyu betusi ke apai tuai enggau bini iya nya tadi utai ke dipeda seduai nya. Nah nya baru lalu nyadi cerita tu ditu neh. Okey nangka tu dulu kitai aku meri selamat serara. Ngagai bala mayuh. Bye bye.